Уый хорз нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ комкоммӕ эфиры программӕ Изӕры рад ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Саулохты Лана. Зындгонд ирон фыссӕг, дӕсны тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ публицист, литературон критик ӕмӕ иртасӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Джусойты Нафи райгуырдыл абон ӕххӕст кӕны 95 азы. Нафи ныффыста 400 зонадон куыстӕй фылдӕр, уыдоны хсӕн 12 монографийы, ирон ӕвзаджы чингуытӕ, дзырдуат, ратӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг фысджыты уацмыстӕ. Фыдыбӕстӕйы раз йе стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ патриотизмы тыххӕй сси кады нысан орденхӕссӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат. Лӕвӕрд ын ӕрцыд Пушкины номыл майдан, хорз ӕй зонынц фӕсарӕнты дӕр. Уыдис литературон критикты дунеон ассоциацийы уӕнг, йӕ центр Парижы. Дзырды дӕсны уыди Нафи, йӕ зӕрдӕ рысти Ирыстоны фидӕныл. Нафи йӕхи уацмысты тӕлмацгонд ӕрцыдысты уырыссаг, украинаг, гуырдзиаг, польшӕйаг, казахаг ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм. Йӕ ном ӕрымысыны тыххӕй абон нӕ студимӕ фӕхуыдтам, хорзӕй чи зыдта, уыцы адӕмы. Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат Уататы Зелимы ӕмӕ филологон наукӕты кандидат Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты кусӕг Гуӕздӕртӕ Азӕ. Гас нӕм цӕут, дзӕбӕх ут. Изӕртӕ хорз, дзӕбӕх ут. Аз, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайдзыстӕм, нӕ? Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй кандидатон диссертаци бахъахъхъӕдтай, нӕ? Нафийы уацмыс «Сырдоны цӕссыгтӕ». Зӕгъ-ма, цӕмӕн равзӕрстай уыцы уацмыс? Рӕстӕг куы рцыдис, мӕнӕ цавӕр темӕ равзарон диссертацийӕн, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд ыл бирӕ хъуыды кӕнын нӕ бахъуыди. Мӕ наукон разамонӕг уыди Джыккайты Шамил, ӕмӕ дыууӕйӕ дӕр уайтагъддӕр ӕрлӕууыдыстӕм Нафийы сфӕлдыстадыл. Нафийы сфӕлдыстад тынг парахат у. Уый ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр загътай, уый уыди поэзи, уый уыди прозӕ, уый уыди драматурги, уый уыди наукон кусӕг, литературон критик. Кӕродон райсомы дӕр нымайӕм сӕ нӕ фӕуыдзынӕ нымад. Ӕмӕ уӕд цы райсӕм, зӕгъгӕ, мӕ Нафийы сфӕлдыстадӕй парахатдӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕм сымбӕлдаиккам. Ӕмӕ йын райстам ӕрмӕстдӕр йӕ прозӕ. Йӕ прозӕ дӕр уый дӕр тынг бирӕ бынат ахсы литературӕйы, фӕлӕ уымӕй дӕр ӕртӕ хайады иу Сырдоны цӕссыгтӕ, уый эпикон мифологон уац, историон роман Фыдӕлты туг ӕмӕ нырыккон царды дӕнцӕгӕн адӕймаджы мӕлӕт. Йе ргъосы ӕртӕ уацмысы райстам ӕмӕ уыдоныл бакуыстон. Уыцы рӕстӕджы мӕхицӕй иу гыццыл раппӕлон, нырма Ирыстоны ахӕм цау нӕ уыдис, ӕмӕ удӕгас авторы сфӕлдыстадыл ныффыссын диссертаци. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ахсджиаг ӕмӕ зын хъуыддаг уыдис. Объект исследования кӕй фӕхонынц, нӕ, уый дӕм цы цӕстӕй ракӕсдзӕн, куыд дын саргъ кӕндзӕни дӕ куыстӕн, зӕгъгӕ, Емӕ тынг ед кодтон, тыхстӕн, Нафийы хуызӕн лӕгыл уацмыстыл ӕмӕ сфӕлдыстадыл фыс, уый кӕуылты у, уымӕн стыр ныфс хъуыдис. Фӕлӕ куыддӕр рауадис афтӕ. Мӕ кусгӕ-кусын йемӕ искуы фембӕлдтӕ? Йемӕ дӕр уӕдӕ ӕнӕмӕнгӕй ӕмбӕлдыстӕм ӕмӕ бирӕ фарстатыл нӕ хъуыдытӕ нӕ иу кодтой. Ӕз хъуыды кодтон иуырздӕм, уый та-иу загъта иннӕрздӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ фыдӕлты тугы ацы ран романы кӕрон Нафи йӕ хъайтарты, йӕ геройты амардта, амардта сӕ, уыимӕ сӕ амардта тынг фыдынд хуызы. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, Нафи, цӕмӕн афтӕ бакодтай, ахӕм фыдмитӕ сын цӕмӕн бакодтай, зӕгъы. Уӕд ын афтӕ, уый, дам, историон цаутӕ уыдысты ӕмӕ сӕ мӕ зӕрды уыдис, куыд сты, афтӕмӕй равдисын, зӕгъгӕ. Уымӕ зӕгъын, уый та ды та ныффыстай аивадон уацмыс, мӕ зӕгъын, аивадон уацмыс та афтид факттӕ нӕ вӕййы, уый та, зӕгъын, хъуамӕ адӕймаджы фӕсивӕды ахуыр кӕна цӕуылдӕр. Ӕмӕ сӕ гъер зӕгъынӕй куы амардтаис, зӕгъӕм, уӕртӕ Акайы кӕнӕ Бегайы хӕсты быдыры йӕ къухы кард, йӕ къухы топп, афтӕмӕй нӕ, мӕнӕ знагимӕ хӕцы, уӕд, зӕгъын, хой рӕсугъддӕр уыдаид. Ды та сӕ райстай ӕмӕ сӕ мӕнӕ фосы хуызӕн афтӕ цыппар дихы фӕкодтай, ауындзгӕ дӕр сӕ не ркодта, ауындзгӕ дӕр сӕ не ркодта. Декабристты дӕр ма ӕрцауыгътой, уый та сӕ ауындзгӕ дӕр не ркодта, фӕлӕ сӕ афтӕ йӕ ды чидӕр куыд фыста, четвертовал их ӕмӕ ӕмӕ тынг уӕззау кӕрон уыди. Куы бакастӕн роман, уӕд мӕ хуылфы цыдӕр афтиддзинад баззади, цыдӕр ӕнӕразыдзинад баззади мӕ уды, ӕмӕ йыл бирӕ фӕсагъӕс кодтон, бирӕ фӕхъуыды кодтон, ӕмӕ уӕддӕр мӕхӕдӕг ӕрцыдтӕн ахӕм хатдзӕгмӕ. Нафи бынтон раст нӕ бакодта, йӕ хъайтарты ахӕм хуызы кӕй амардта, уый. Уӕртӕ Наполеон куы федта Балконскийы йӕ къухы тырыса, афтӕмӕй Аустерлицы хаудӕй нӕ, уӕд кӕсы ӕмӕ афтӕ зӕгъы, какая красивая смерть! Зӕгъгӕ, нӕ, какая красивая смерть! Хер Нафи йӕ хъайтартӕн, йӕ геройтӕн ахӕм амонд нӕ радта. Уый сӕ афтӕ федта, чи зоны, мӕ дӕуӕн ӕндӕр цӕстӕнгас уыди, уымӕн ӕндӕр, фӕлӕ уымӕй, уымӕй разӕгъыс. Нӕ бадти бирӕ хӕттыты, нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бадти. Разы нӕ уыдыстӕм кӕрӕдзийы хъуыдытӕй. Уӕдӕ дын дӕ куыст федта, кӕронмӕ дын куы рхӕццӕ, уӕд цавӕр аргъ ын скодта? Афтӕ ӕрмӕст уынгӕ нӕ, уыцы рӕстӕджы университеты нӕ уыдис диссертацион совет кӕм хъахъхъӕдтой, ахӕм дзы нӕ уыдис. Ӕмӕ ӕз ацыдтӕн Налцыкмӕ, уыцы ран уыдис ахӕм совет. Ӕмӕ куы ныццыдтӕн Налцыкмӕ, ӕмӕ куы федтой, кӕй сфӕлдыстадыл уым мӕ куыст, уӕд вообще тынг бацин кодтой ӕмӕ загътой, ӕнӕмӕнгӕй сразы сты, ацы куыст махмӕ хъуамӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуа. Хернафийы дӕхӕдӕг дӕр загътай, Ирыстоны нӕ, Цӕгат Ирыстоны нӕ уӕды рӕстӕджы, советон рӕстӕджы, фӕлӕ ма суанг фӕсарӕнты дӕр ӕмӕ йӕ чи нӕ зыдта, кӕмӕн Цӕгат Ирыстоны, стӕй ӕгас Уӕрӕсейы дӕр, кӕмӕн уыдис наукон разамонӕг, кӕмӕн уыдис оппонент, кӕмӕн уыдис йе рдхорд, кӕмӕн уыдис уӕды рӕстӕджы товарищ, зӕгъгӕ, кӕй хуыдтой, ахӕм нӕ. Ӕмӕ йӕ чи нӕ зыдта, ахӕм бирӕимӕ тынг, тынг бацин кодтой Налцыччы Нафийы сфӕлдыстадыл нӕм мӕнӕ махмӕ ӕрцыдис ӕмӕ хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕни, зӕгъгӕ. Хо, ӕмӕ ма сын куы загътон, гӕнӕн ис ӕмӕ Нафи йӕхӕдӕг дӕр ӕрцӕудзӕни, зӕгъгӕ, уӕд Бацин кодтой, нӕ? О, ды, ӕмӕ цӕгӕйдӕр Нафи ӕрцыдис диссертаци куы хъахъхъӕдтон, уӕд Нафи Джыккайты Шамилмӕ наукон разамонӕг уыдис, уый Хозиты Барис, ардыгӕй ма мын оппонент уыдис Цхавре, Цхуырбаты бахатыр кӕндзӕн. Вӕййы, вӕййы, Азӕ. Айрохи. Ӕмӕ афтӕмӕй куы ныццыдысты, уӕд загътой, мӕнӕ цы лӕгтӕ ӕрцыдис Ирыстонӕй. Ноджы афтӕ уыдысты мӕ сӕ иуӕй се ннӕ рӕсугъддӕр, мӕ аивдӕр, мӕ дзӕбӕхдӕр уыдысты. Зындгонддӕр. О. Азӕ, ис нӕм иу гыццыл цыбыр видеоӕрмӕг. Чи зоны, мӕ мах хорз ын зонӕм йӕ царды хабӕрттӕ Нафийӕ нӕ, фӕлӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй сӕ зӕрдыл цы нӕ ӕрлӕууын кӕнӕм, мӕ уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Табуафси. 1905 фӕндзӕм азы ӕртхъирӕны мӕйы дыууын ӕвдӕм боны Хуссар Ирыстоны Хӕрдысӕры Джусойты Григорийы бинонты райгуырдис лӕппу. Хуымӕтӕг зӕхкусджыты бинонты хсӕн чиныгуарзаг лӕппу бахъомыл уыдзӕн ӕмӕ йӕ мадӕлон зӕххы сӕраппонд йӕ царды снывонд кӕндзӕн, уый искӕй хъуыдыйы уыд? Фӕлӕ бинонты хистӕртӕ бацархайдтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ скъола каст фӕуой, ууыл. Нафисы хъӕуы цард ууыл ӕртынӕм азты зӕй рацыд. Бирӕтӕ йӕ азары бахаудысты, фӕлӕ фидӕны фыссӕг, ӕвӕццӕгӕн, аирвӕзт цавӕрдӕр стыр нысан сӕххӕст кӕнынмӕ. Джусойты Нафи скъола каст фӕцис 1940 фыццӕгӕм азы Кировы хъӕуы. Дыууӕ боны фӕстӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст ӕмӕ ӕвзонг лӕппу фронтмӕ ацыд. Уырдыгӕй сыздӕхт 1945 азы ӕмӕ бацыд кусынмӕ Хуссар Ирыстоны Компартийы обкоммӕ. Уыцы рӕстӕг йе ргом здахын райдыдта ирон ӕвзаджы хъысмӕтмӕ. Йӕ зӕрдӕ рыстис, бирӕ ирон ныхӕстӕ рохуаты кӕй баззадысты, ууыл. Уыдта, цард размӕ кӕй тырны. Математикӕ ӕмӕ ӕндӕр наукӕты фӕзындысты бирӕ ногдзинӕдтӕ. Уыдон тӕлмац кӕнын хъуыди ирон ӕвзагмӕ, цӕмӕй Ирыстон фӕстейы ма баззайа, уый тыххӕй. Уыцы афон Нафи бацыд ахуыр кӕнынмӕ Хуссар Ирыстоны педагогон институты историон факультетмӕ. Каст ӕй куы фӕцис, уӕд ахуыр кӕнынмӕ бацыд Советон Цӕдисы зонадон академийы Уырыссаг литературӕйы институты аспирантурӕмӕ. Ам бахъахъхъӕдта диссертаци Коста Хетагуров и русская литература, зӕгъгӕ, ӕмӕ фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоныл сӕмбӕлдис. Уыцы аз мыхуыры рацыд йӕ фыццаг чиныг «Сердце солдата». Цалдӕр азы фӕстӕ Нафи ссис Хуссар Ирыстоны зонадон-иртасӕн институты ирон фольклор ӕмӕ литературӕйы хайады сӕргълӕууӕг. 1968 азы Джусойты Нафи бахъахъхъӕдта докторы диссертаци Мӕскуыйы. Хорзӕхджынгонд у Кады нысаны орденӕй. 1988 азы ӕвзӕрст ӕрцыди Гуырдзыстоны зонӕдты академийы уацхӕссӕгӕй. Фӕлӕ 1990 азы йӕ куыст ныууагъта политикон аххосӕгты тыххӕй. Нафи ныффыста 400 зонадон куыстӕй фылдӕр. Уыдоны ӕхсӕн 12 монографийы, ирон ӕвзаджы чингуытӕ, дзырдуат, ратӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг фысджыты сфӕлдыстад. Джусойты Нафийы цард ӕнцон нӕ уыд. Рӕстдзинадыл тохгӕнгӕйӕ йӕ цардвӕндагыл цӕлхдуртӕ бирӕ уыд. Уӕвгӕ, йе взарӕнтӕ райдыдтой йӕ сабибонтӕй ӕмӕ суанг йӕ мӕлӕтмӕ йемӕ ӕмцыд фӕкодтой. Саулаты Дзерассӕ, Айларты Аслан, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Зелим, уӕдӕ дӕумӕ рахизӕм, нӕ? Кӕд дӕттыс бар, радзур-ма, Зелим, ды та цӕсгомӕй цӕсгоммӕ фыццаг хатт куыд базонгӕ дӕ Нафиимӕ? Алы хатт дӕр ӕй фӕзӕгъын, махӕн ахӕм хъӕбул чи балӕвар кодта, ахӕм хъӕбултӕ иннӕтӕ дӕр зонын, се ппӕт дӕр Таймураз нӕ зыдтон. Уыдон цы бӕсты сты, уыцы бӕсты хорзӕх цӕуы, чызгъӕрин талатӕ суадзӕд, махӕн ахӕм адӕм чи радта дыууӕ Ирыстонӕн дӕр. Зонгӕ та бадӕм фыццаг хатт лӕгӕй-лӕгмӕ комкоммӕ бадтыстӕм, минӕвар сӕм бацыдтӕн. Куыд? Ну, сӕ мыггагӕй чызг Уататы лӕппу бацагуырдта ӕмӕ сӕм бацыдтӕн, мӕ бадти Нафи хистӕрӕн. Ӕмӕ Нафи мӕ фарстатӕ дӕттын нӕ хъуыд. Нафи афтӕ адӕймагмӕ куы бакаст, уӕд ӕй базыдта, мӕнӕ афтӕ цыдӕриддӕр зӕгъынмӕ хъавыд, уыдон-иу афтӕ ӕрвӕрдта, ӕрвӕрдтаид дӕ размӕ. Ӕмӕ-иу лӕг дисӕн баззади, ай куы нӕ нӕй загътон, уӕд ӕй цӕмӕй зоны. Ир мӕнӕ Азӕ зӕгъы, алы адӕмы хатт дӕр ӕй тынг истой сӕхимӕ. Иу кӕм лӕууыди, ме иу кӕм загъта цалдӕр ныхасы, уыцы ныхӕстӕ-иу айстой мӕнӕ ӕлутоны хуызӕн. сӕхимӕ. Ме уынафи ӕппӕты разӕй рацыди, тырысайы райста ӕмӕ ӕппӕты разӕй рахаста. Ме алы дыккаг хатт Нафимӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты мӕнӕ зӕд, цӕгӕйдӕр зӕды хуызӕн адӕймаг. Афтӕ ме нхъӕлмӕ кастысты алы ран дӕр. Уыдтӕн цалдӕр хатты йемӕ ӕмӕ сӕ мӕхи цӕстӕй федтон, ӕмӕ сӕ дзургӕ дӕр уый тыххӕй кӕн. Куы не федтаин, уӕд ӕмӕ-иу лӕг ахӕм цин ныккодта, мӕнӕ нӕм цы лӕг и, мӕнӕ Мӕ ермӕнӕм лӕг адӕймагӕн кӕсы ӕмӕ тынг нӕ фаг кӕны. Ер Шамил дӕр, ай дӕр, уе дӕр, Нафи дӕр тынг нын нӕ фаг кӕнынц абон. Абон уыдон куыд хъӕуынц ӕмӕ цы хъармдзинад байтыдтой ӕмӕ цы хъӕздыгдзинад байтыдтой ӕнӕхъӕн дыууӕ Ирыстоныл дӕр, иу Ирыстон стӕм. Уыдон хъуамӕ иууылдӕр кӕстӕртӕ бамбарой, чи уыдысты ацы лӕгтӕ, цы уыдысты, цы сӕ фӕндыди. Уыдонӕй Азӕйы зӕгъдзӕн мӕнӕ иунӕг дӕр ӕхцайы фӕдыл нӕ агайдта. Сӕ хъӕздыгдзинад ном уыдис ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ Ирыстонӕн баххуыс кӕнӕм, хорз фӕд ныууадзӕм. Мӕ ӕнӕхъӕн дыууӕ Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ноджыдӕр авнӕлдтой, кӕдӕм дӕ кӕдӕмты нӕ авнӕлдтой, ӕмӕ сӕ кӕм нӕ зыдтой. Зонут ӕй, Нафи-иу хоскӕрдынмӕ нӕ сыхӕгтӕм ныффардӕг и. Уым-иу уыди ерыстӕ хос кӕрдынӕй. Кӕдӕм нӕ сыхӕгтӕ? Кабардамы. Ӕмӕ-иу чи йын уыди ӕнхъӕл, ахӕм хус лӕг Бакастӕй. Бакастӕй. Ну, цас ӕрдхӕрдтӕ уыди, цас Тынг бирӕ, тынг бирӕ. Кайсын Кулиев йӕ тӕккӕ хӕстӕгдӕр ӕмӕ уарзондӕр ӕмгар уыди, йӕ тӕккӕ хӕстӕгдӕр ӕмӕ уарзондӕр, зӕрдиагдӕр ӕмбал уыдис, ӕрдхорд уыдис. Мӕ уый цал хатты уыдис, уым уыдон дыууӕ фсымӕры цард кодтой. Мӕ бирӕ иннӕтимӕ дӕр. Мӕ ерыстӕ сӕм уыдис, мӕ йӕм бадзырдтой, мӕнӕ дам нӕм ахӕм ерыстӕ ӕмӕ дам кӕд фӕнды, ӕрмӕст чингуытӕ нӕ фыста, уӕд дам ма дӕ кӕд, кӕд дӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕд ма мӕхимӕ ды дӕр рацу. Загъта, ныццӕудзынӕн, ныццӕудзынӕн. Мӕ чи ӕнхъӕлдис, мӕ ныццӕудзӕн. Мӕ иунӕг дӕр ййафгӕ дӕр нӕ кодта. Ахӕм домбай уыди алцӕмӕ дӕр. Хъӕды дӕр, хос кӕрдынмӕ дӕр, хӕдзары куыстмӕ дӕр, чингуытӕ фыссынмӕ уый та. Зарынмӕ дӕр. Зарынмӕ дӕр куыд Бынтон диссаг уыдис. Ӕриу стъол фынгыл бадгӕ, уӕд уӕд-иу не внӕлдта иннӕ хабӕрттӕ мӕнӕ нозты, фӕлӕ-иу Алы хъуыддагмӕ дӕр йӕм уыди курдиат. Зелим азы ӕмӕ азы рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ, уый фӕстӕ нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм, нӕ? Хорз. Зындгонд ирон фыссӕг, дӕсны тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ публицист, литературон критик ӕмӕ иртасӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Джусойты Нафийы райгуырдыл абоны хӕст кӕны 95 азы. Нафи архайдта литературӕйы поджанрты дӕр поэзи, проза, драматургия. Йӕ романтӕ «Фыдӕлты туг», «Зӕлты мит», «Дыууадӕс сыфы», «Иу хуызӕн», «Сырдоны цӕссыгтӕ» зынгӕ фӕхъӕздыгдӕр кодтой ирон литературӕйы ӕвӕрӕнтӕ. Литературӕмӕ, ирон адӕмы культурӕмӕ цы хуын бахаста, ууыл дзурӕм а изӕр уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн абон. Нафи райгуырдыл хӕст кӕны 95 азы. Зелим, уӕдӕ ма радзур, ды куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй фыццаг чингуытӕ стӕм фарӕстӕм къласӕн ныффыста Нафина ахуырдзаутӕн. Чи зоны ма уыцы ахуыр чингуытыл уӕхӕдӕг дӕр ахуыр кодтат? Нӕ уыди ахӕм хабар? Ӕз ахуыр кодтон, ныртӕккӕ дӕр ма дзы мӕ куысты пайда фӕкӕнын ӕнӕмӕнгӕй. Ахӕм ӕрмӕг бирӕ нӕй, ахӕм бӕлвырд мӕ лӕмбынӕг фыст сты. Мӕнӕ афтӕ сӕ косточкӕм сӕ куыд фӕзӕгъынц, уацмыстӕ афтӕ ӕвзӕрст сты. Фыссӕджы цард дӕр нӕ, йемӕ йе ртӕккӕ дӕр сты мӕнӕ мӕнӕн мӕ куысты тынг пайда. Ӕнӕуыдонӕй дӕр дзӕбӕх бакуса адӕймаг, мӕнӕ ныртӕккӕйы рӕстӕджы нӕ уымӕн уӕвӕн нӕй. Ма цы скъолайы дӕр уыцы чингуытыл ахуыр кӕнынц? Ныр дӕр ма нӕ? Кӕнынц, кӕнынц, о, о, ӕнӕмӕнгӕй ахуыр кӕнынц ӕмӕ тынг хъӕздыг ӕрмӕг, тынг ӕмбаргӕ ӕвзагӕй фыст сты, ӕмӕ ӕнӕуыдонӕй Ӕз мӕ куыст мын бирӕ дзӕвгар зындӕр уаид. Зелим, куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй Нафийӕ бирӕтӕ дзурынц, ома зын фыст кодта, бирӕтӕн зын кӕсӕн у. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ фӕдзурынц. Уыимӕ ма, куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй Нафи уыди хӕсты архайӕг дӕр, нӕ? Дӕумӕ гӕсгӕ йыл йе рхӕсты хабӕрттӕ куыд сахадыдтой йӕ цардыл, йӕ ӕрмӕджытыл, йӕ уацмыстыл? Хӕсты кой куы скӕнынц, уӕд адӕймаг куы фехъусы уыцы уӕззау рӕстӕджыты, уӕд дзы цалынмӕ йӕхи бахӕсса ӕмӕ йӕхи уым уына, уӕдмӕ йӕ нӕ бамбардзӕн. Ӕмӕ мах абон мӕнӕ дзы чи, уыдонӕн дӕр фаг ӕгъдау нӕ дӕттӕм. Ирна фидар уыдонӕй уыдис. Уыдон ӕнӕхсадӕй, ххормагӕй, цы кӕм, цӕй хуыссӕнмӕ, цӕй ӕндӕр. Мӕнӕ бахъахъхъӕнӕм нӕ зӕххы гӕбазӕгы. Мӕ сӕхи мардтой уый фӕдыл. Мӕ уый уырдыгӕй рахаста бирӕ хорз. Хорзӕй дзы ницы рахаста, фӕлӕ цы, цы хорзӕй дзы ницы уыд уыцы хабӕртты, фӕлӕ сӕ чингуытӕм рахаста цас. Адӕймагӕн йӕ фӕндаг уӕззаудӕр у, уыйас, уыйас йӕ царды фылдӕр хӕссы, кӕстӕртӕм сӕ бахӕссон мӕ адон уыцы хабӕрттыл ма бамбӕлой, адон дзы ма бахауой, зӕгъгӕ. Мӕ Йосы йедтӕм куы ркӕсай чингуытӕм, уӕд ӕй ӕрмӕстдӕр мӕнӕ афтӕ рӕвдз-рӕвдз кӕнӕ афтӕ нӕу, уый раст нӕу. Лӕмбынӕгӕй йӕм ӕркӕсын хъӕуы, уым бирӕ хъарутӕй мӕнӕ азы зоны, зӕй уыйас нӕ зоны, нӕ ныффыстон, фӕлӕ уым тынг бирӕ зондвӕрд и, мӕ дзы тынг бирӕ хъӕздыгдзинад и кӕстӕртӕн. Мӕ хойы рахӕссын хъӕуы. Уыйас хӕст нӕ цӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ, абонӕй куыд хъусын, афтӕмӕй уыйас нӕ цӕуы. Ахӕм хабар фехъуыстон, мадам, хӕсты фӕстӕ Хуссар Ирыстонмӕ ныццыдысты, хӕринӕгтӕ сын ластой, мадам, Нафи кӕмдӕр уым бадти, мбӕхст тарстӕй. Мадам, ома бахӕрут, рацӕут, мӕ куынӕг хормаг ын нӕ уыди, нӕ, мадам, Нафи, зӕгъгӕ, мӕ йыл бадис кодта, ой, Нафи йӕхӕдӕг, мадам, хӕрын нӕ бакуымдта, дон анызта, мадам, хӕрын, дам, мӕм нӕ цӕуы. Уый ууыл дзурӕг у, мӕ уӕздан уыди, нӕ? Уый Куыд адӕймаг, афтӕ та уӕ бон цы зӕгъын у, мах ӕй зонӕм иу Нафийӕн, зындгонд, фӕлӕ йӕ удысконд, йӕ удыхъӕд куыд хуымӕтӕг адӕймаг, афтӕ цавӕр уыди? Йӕ удыхъӕд афтӕ уыдис, уыди хъӕбатыр. Кӕмӕй хъуыди ӕвдисын хъӕбатырдзинад, уымӕй ӕвдыста, уарзта йӕ адӕмы, алцыдӕр сын кодта. Мӕнӕ уыцы хабӕрттӕ куы рцыдысты, сӕ уыцырдыгӕй уыцы хӕсты хабӕрттӕ, уӕд тынг уӕззауӕй рахаста уыцы хабӕрттӕ дӕр. Ам куы рцыдысты, уӕддӕр ын тынг зын уыди. Стӕй сыл кусгӕ дӕр тынг кодта, цӕмӕй бауромой йӕ зонгӕтыл, йӕ алы хъуыддӕгтыл. Иуырдӕм-иу дзырдта, агайдта, иумӕ-иу кӕм, иумӕ кӕм йӕхӕдӕг уромын дӕр ӕй нӕ куымдта. Ахӕм хъайтар лӕппу уыди, ирон лӕппу, ӕфсарм ӕмӕ ӕгъдау кӕмӕ уыди, ахӕм, ахӕм лӕппу уыди. Йӕ бон нӕ зонын, ис, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ничи, уый иунӕгӕй уыди, фӕлӕ ис ма, фӕлӕ гыццыл сты. Ис ма нӕм иу видеоӕрмӕг, нӕ режиссертӕй курӕг дӕн, дыккаг видео ма нын бакӕнут, уым Нафи бакаст Къостайы ӕмдзӕвгӕ. Мӕ мӕм афтӕ фӕкаст цӕмӕдӕр гӕсгӕ, цымӕ раст мӕн йӕхи йӕхи цӕй дзырдта, раст цымӕ йӕхӕдӕг ныффыста дыккаг видео курӕг дӕн. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у рухсаг, зӕгъдзыстут, ницӕмӕн олыдтӕ цард. Зонын, Ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком, алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Раст зӕгъут, афтӕ уын нӕ фӕкаст раст цымӕ йӕхи Йӕхиуыл цыма дзуры нӕ, фӕлӕ ацы ран ничиуал зондзӕн мӕ цырт, зӕгъгӕ, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый раст хъуыддаг нӕу, раст афтӕ нӕ уыдзӕнис никӕд, цалынмӕ ирон взагыл дзурӕг уа, цалынмӕ ирон адӕймаг цӕра, уӕдмӕты Нафийы ном рох нӕ уыдзӕнис ӕмӕ Уыртӕ Пушкин куыд загъта, я памятник воздвиг себе нерукотворный, афтӕ Нафи дӕр йӕхицӕн ахӕм цыртдзӕвӕн скодта, кӕцыйӕн ферохгӕнӕн нӕй ӕмӕ рохуаты никӕд баззайдзӕнис. Кӕд ма ахӕм зындгонд уыди, уӕддӕр хуымӕтӕг цард кодта нӕ Хуссар Ирыстоны. Мӕм куыд уӕм кӕсы, гъер ахӕм адӕмӕн кӕд адӕм цӕргӕйӕ афтӕ не скӕнынц, нӕ, сӕ цардӕй куы ахицӕн вӕййынц, уӕд сын цымӕ фылдӕр кад скӕнӕм, афтӕ уӕм нӕ кӕсы? Мын ацы хъуыддаджы афтӕ зӕгъӕн нӕй. Уый тыххӕй мӕ Нафийӕн йӕ удыгасӕй цы кад уыдис, нӕ, уый бирӕтӕн йӕ марды фӕстӕ дӕр нӕ вӕййы, нӕ, стӕй хӕр зӕгъон Нафийӕн йӕ марды фӕстӕ йӕ кад фӕуӕлдӕр и, зӕгъгӕ, мӕ бон афтӕ зӕгъын удыгасӕй уыдис тынг кадджын, уыдис тынг мӕнӕ адӕмӕн уарзон. Ӕрдӕбон мӕнӕ Зелим куыд загъта, тынг уӕздан лӕг уыдис. Йӕ риуцӕгӕй дӕр фынгыл куы бадтис, нӕ, уӕд мӕн афтӕ ныхас кодта, таурӕгътӕ кодта, алыхуызон хъуыддӕгтӕй ӕрымысыдис ӕмӕ уыдон дзырдта, нӕ, фӕлӕ мӕн афтӕ йӕ дзыхмӕ къӕбӕр схӕссаг нӕ, ахӕм йед-иу никӕд уыдис, афтӕ тынг уӕзданӕй-иу бадти фынджы уӕлхъус, нӕ, ӕмӕ йыл адӕймаг дисӕй мардис, афтӕ уӕздан, куырыхон, мӕнӕ ӕнӕуӕлдай мийӕ кӕстӕртӕн зонд бацамонынӕн, хистӕртӕн дӕр балӕггад кӕнын, йе ахӕм лӕгӕй, кӕнгӕ дӕр кодта, кӕнгӕ. Кодта, кодта, ӕмӕ ахӕм адӕймагӕй баззадис. Чи йӕ зыдта, уыдоны зонды, уыдоны зӕрдӕты ӕмӕ йӕ чи нӕ зыдта, нӕ, уыдонӕн дӕр ӕй мах мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмбарын кӕнӕм, сӕ зӕрдыл сын ӕй ӕфтауӕм, ахӕм ахӕм хуызы ӕмӕ цӕмӕй дзы дӕнцӕг исой ӕмӕ сӕхи хӕстӕгдӕр куыддӕр хатой Нафимӕ ӕмӕ Нафийы хуызӕн адӕммӕ иуылты архайӕм. Азӕ, ирон ӕвзаджы тыххӕй иртасӕн куыстытӕ скодта бирӕ ирон фысджытӕн, нӕ? Къостайӕ райдай ма. Се сфӕлдыстадӕн. Се сфӕлдыстадӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ дзы йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр йӕхицӕн кӕцы фыссӕг уыди? Ӕви афтӕ зӕгъӕн нӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ Секъа. Секъа? Секъа йын тынг хӕстӕг уыдис, тынг тынг арф ӕвӕрд уыди йӕ зӕрдӕйы ӕмӕ йын йе сфӕлдыстад дӕр лӕмбынӕгӕй ӕмӕ арфӕй алы хуызы равдыста. Секъа йын уыди тынг уарзон фыссӕг, уарзон адӕймаг. Никер дӕр бирӕтӕ, Мамсыраты Темырболат, уыдон чи фӕуыдзӕнис нымад, фӕлӕ мӕм уӕддӕр афтӕ кӕсы, Секъайӕн се ппӕтӕй дӕр хӕстӕгдӕр уыди, зӕгъгӕ. Иумӕ видеоӕрмӕг дӕр ма нӕм и, уым та тынг хъӕлдзӕг у Нафи, ӕмӕ уымӕ дӕр бакӕсӕм, чындзӕхсӕвы кафы. Тӕккӕ радзурдзынӕ. Зелим, радзур-ма, иумӕ уыдыстут уыцы чындзӕхсӕвы. Куыд уыди? Кӕй чындзӕхсӕв уыди? Тотраз. Стӕй мӕлӕты бирӕ кадджын уазджытӕ дзы и. Зелим. Уый чи у? Уый Маринӕ нӕу? Хъуыды кӕнын нал кӕй Уый ду Кокаев, ай Кокайты лӕппу. Уый мӕнӕ Тотрадз у. Нӕ уынын, нӕ. Ай Тотрадз у, мӕнӕ Кокайты. Фӕлӕ ортӕ Нафикӕимӕ кафуйтӕ чи у? Сылгоймаг. Радзур ма, ды дӕр уыцы чындзӕхсӕвы уыдтӕ, нӕ? Чындзӕхсӕв йӕ гуырӕн бон нӕ уыди. Может, чындзӕхсӕв дӕр нӕ уыди. Чи зоны, мӕ гуырӕн бон. Йӕ гуырӕн бон уыди. Афтӕ хъуыды кӕнын. Нафийӕн йӕхи гуырӕн бон? О. Мӕ дзы бирӕ адӕм уыди? О, бирӕ адӕм дзы уыдис. Ӕртӕ ди, по-моему, дары икон, дары кон. О, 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 дары. О, мӕрдӕбон цы фарста радтай? Азӕимӕ тох нӕ кӕнын, фӕлӕ уымӕ мӕ фӕнды раздӕхын. Нӕ кӕнӕм нӕ, цалынмӕ гас сты, уӕдмӕ сын цы мбӕлы, уыцы ӕгъдау нӕ дӕттӕм. Ернафийӕн хъуамӕ машинӕ дӕр уыдаид, шофер дӕр ын уыдаид, хъуамӕ йын ӕддӕр уыдаид ӕмбал. Кады нысан машинӕты ӕмӕ шоферты мидӕг и? Ӕххуыс йӕ йӕ царды мидӕг. Уый уыцы фылдӕр хъуамӕ сӕм йӕм кӕстӕртӕ дӕр тынгдӕр цӕмӕндӕр гӕсгӕ гыццыл аззайынц, рохуат аззайынц. Вот мӕхидӕг дӕр мӕнӕ кӕй уынын ныртӕккӕ чи, уыдон дӕр. Стӕй сӕгӕй дӕр куы нал вӕййы, уӕд ӕй сисӕм хъӕуы цалынмӕ сты, уӕдмӕ сын кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ Андиат Сосланӕн гасӕй йын сывӕрдтой цыртдзӕвӕн, цы дзы ивзӕрӕй. Германы Шамил Брытъиаты Елбыздыхъойы куыд загъта, циу кад ӕлыг дур ӕмӕ ӕлыгӕй дӕуӕн ирон зӕрдӕйы уыдзӕни кад, зӕгъгӕ, уымӕн уымӕн дзы мбал нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы фӕфӕнды, цӕмӕй йын цыдӕр уӕлдай кад скӕной, Куы цыдӕр нал уӕлдай вӕййы, уӕд ма цӕстӕнгас адӕймаг ӕм ракӕсой. йӕхимӕ поэт кӕн, уый дӕр ма йын цӕуылнӕ скодтон. Уый йӕ мадӕн дӕр, йӕ фыдӕн дӕр кӕстӕртӕ. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр фирма уый дӕр цӕуылнӕ скодтон, ирма уый дӕр цӕуылнӕ скодтон. Ер кӕдӕмдӕр цыдтӕн, ныууагътай ӕмӕ фӕлтау уый скодтаин. Зӕгъгӕ, афтӕ йӕхӕдӕг йӕхиимӕ тох фӕкӕны. Вот мӕ цӕгӕй дӕр Афтӕ хъӕуы. Абон цы кӕныс, уый райсоммӕ ма уадз, абонӕй скӕ, мӕ дын уыдзӕн ӕнцондӕр. Зелим, рӕстӕг нын бирӕ нал и, цалдӕр минуты цыбырӕй ма нын ӕй зӕгъ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Нафийӕн йӕ хо ныртӕккӕ йын йӕ куыст дарддӕр кӕны, ома йӕ куыстытыл ын кусы, афтӕ и зӕгъӕн. Зӕгъ-ма, йе ртӕккӕ куыд сты хабӕрттӕ? Нафи йӕн йӕ хо Клавӕ цы ӕгъдау фӕлӕвӕрдта, алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс у, зӕгъгӕ, куы зӕгъӕм, уӕд уый дӕр раст у, фӕлӕ бирӕтӕ нӕ кӕнынц. Ӕмӕ уыцы рынчынӕй уый ӕндӕр йӕ фӕрасӕй нӕ ацыд. Йӕ куыст дӕр-иу ныууагъта. Иу адӕймаг куы бадзырдтаид, стӕй-иу куы бауадаис, уӕд-иу фынг дӕр-иу авӕрдта, алдзы дӕр-иу акодта. Ӕмӕ йӕ рабон дӕр ын цы куысттӕ йын баззадис ӕмӕ сӕ нӕ рахастой, уыдон кӕны. Йе рдзы Бибылты Толик йӕ цӕрӕнбон бирӕ бафыста та мӕнер ӕмӕ дзы иннӕ хайад дӕр рацӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй Азӕ зоны. Уже йыл кусынц. Фӕлӕ ма дзы ис ноджыдӕр цалдӕр. Уыдон дӕр цӕттӕ кӕны. Стӕй ма ноджыдӕр цӕттӕ кӕны Таймуразотты дӕр. Уыдон дӕр дам нӕ ныууадздзӕн. Ӕмӕ йын Хуыцау зӕгъӕд бантысӕт ын хохы фаллаг фарс дӕр вӕййы, уым дӕр архай. Тынг змӕл, йӕ цӕрӕнбон бирӕ, стыр бузныг ын. Абон хъуамӕ уыдаид нӕ студийы, фӕлӕ Хуссар Ирыстонимӕ, хъыгагӕн, Дзырдтон ӕм, ӕз ӕмӕ дам, мӕнӕ Нафи цыртдзӕвӕны раз дӕн, мӕнӕ ам хицау дӕр ам и, телеуынад дӕр ам сты. Ӕмӕ зӕгъын дӕ нал хъыгдарын, салӕмттӕ сын ратт, афтӕмӕй нӕ ныхас фӕци. Нафийы хуызӕн ӕфсымӕр кӕмӕн и, уыцы хо хъуамӕ цӕуылнӕ лӕууа уырдыг ӕмӕ цырагъау цӕуылнӕ хъуамӕ судза ахӕм ӕфсымӕрӕн? Азӕ, тынг хорз ныхӕстӕ загътай нӕ эфиры кӕрон. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй хуыздӕр ӕз дӕр нал зӕгъдзынӕн. Бузныг, абон кӕй уыдыстут немӕ. Адӕймаг дӕн уӕдмӕ цӕры, цалынмӕ адӕм хъуыды кӕной, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Нафийы ном кӕддӕриддӕр нӕ зӕрдӕтӕй никуы ахицӕн уыдзӕн. Бузныг, абон кӕй уыдыстут немӕ. Бузныг сымахӕн дӕр уыцы рӕнбон. Нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, сымахӕн дӕр бузныг, дзӕбӕх ут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.